Hais, nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los ua ib qho khij video qhia txog mus hloov tus password na yom. Es muaj coob leej ntau tus, nej xav hloov nej tus password lossis tus laj hav phab lossis tus mật khẩu na yom. Es tus qub es nej tsis xav tau lawm, nej xav hloov ua tus tshiab no ces nej los saib kuv qhov khij video ntawm no. Ces ntawm no kuv yuav coj nej mus kiag rau hauv lub website na yom. Thaum nej los txog rau hauv no es nej xav hloov tus password hauv lub website no ces nej los txog hauv no lawm ces nej mus rau saum nej daim duab no na. Nej taus tes rau saum nej daim duab no yom. Taus tes rau ntawm no, ces nias rau kab ntawv thib ib profile ntawm no yom. Taus tes rau kab no, ces los txog qhov no ces nej swb mus kom txog ntawm cov qhov muag no yom. Txog ntawm cov qhov muag es ntawm no na, ces uas lub qhov muag thib ib no ces yog, kab thib ib ntawm no ces yog tus password qub uas nej tab tom siv tam sim no yom. Ho kab thib ob, kab thib peb hauv no ces yog tus tshiab uas koj yuav muab hloov mus na, es koj tsis siv tus qub lawm na yom. Ces thib no koj los sau tus qub rau ntawm no na. Ok, thaum uas koj sau tag li no na yom, ces yog hais tias koj ntshai tsam koj sau tsis raug no ces koj mus qhib lub qhov muag ntawm no saib os. Koj qhib lub qhov muag ntawm no saib ua tib zoo saib tias kab no nws yog tus qub lawm, ho kab hauv no nws yog tus tshiab, thiab kab hauv no koj yuav tsum sau kom zoo yam li kab saum no na. Ces koj mam los nias rau qhov update no xwb ces tau lawm. Ces thaum uas koj mus nias kiag rau qhov update no na, ces nws yuav tawm plaws los li no na yom, ces koj nias kiag rau qhov OK no. Ces nias rau qhov OK no xwb ces nws yeej uas coj koj tawm plaws mus rau sab nraud los. Coj koj tawm plaws mus rau sab nraum no na yom, ces koj nias OK no. Ces koj mam li rov qab los mus ntaus tus email thiab, koj mam rov qab los ntaus tus email rau qhov no yom. Koj mam rov qab los ntaus tus email rau saum no ces ntaus tus laj hav phaj tshiab rau kab hauv qab no lawm xwb na. Mus puas koj tej yam koj mus es rau tus tshiab lawm xwb. Ok, ces hais txog ntawm kev uas hloov pauv password hauv website no ces hloov li no xwb na. Ces txuas ntxiv mus no kuv yuav coj peb mus hloov tus password hauv email tias koj yuav hloov li cas no yom. Ces peb mus rau hauv lub email no, yog tias koj hloov ntawm lub website lawm ces koj xav mus hloov hauv tus email thiab los nyob ntawm koj, ho koj tsis hloov no los tos tus email nws muaj nws ib tug password, hauv lub website nws muaj nws ib tug password los yeej tau, nyob rau ntawm koj es yooj yim lossis qhov koj es yooj yim rau koj thiab koj nco tau xwb yom. Ces hais txog ntawm qhov no ces kuv twb nyob rau tus email puas tas uas kuv hloov tom lub website lawm na yom. Ces los txog qhov no ces koj cia li uas mus taus rau saum daim duab no na, koj mus taus rau saum daim duab no xwb yom. Koj taus saum daim duab no ces koj los mus nias rau kab ntawv qhov no na, koj nias rau kab ntawv ntawm no yom. Nco ntsoov hais tias txhua txhua zaus thaum koj yuav ua hauj lwm lossis koj yuav mus keb khais tus email no ces koj los nias rau kab ntawv ntawm no xwb no na. Ces peb mus rau kab ntawv no yom. Thaum los txog qhov no ces koj los nias rau qhov no na, koj los nias rau qhov ntawm no na yom. Ok, koj nias rau qhov no ces nws yuav coj koj los saib koj li qhov muag ntawm no. Ces yog hais tias koj xav hloov password ces koj swb los hauv qab no yom. Qhov no nws twb hais tias laj hav phaj no ne, ces koj tus laj hav phaj yog qhov uas cov me nyuam qe qaus dub dub ntawm no. Ces koj xav hloov tus password hauv email ces koj los taus tes rau qhov no mus na. Thaum koj taus tes qhov no mus ces nws yuav coj koj los mus rau qhov no tias kom koj dam nws koj tus kheej, koj qhib koj lub xov tooj yom. Yog tias koj lub xov tooj koj tau muab uas dab tsi xauv kab ces lossis koj tau muab lock nab co lawm no ces koj yuav tau los qhib na. Thiab tsis tas li ntawd xwb nws yuav coj kom koj mus muab koj tus password hauv koj tus email ntawd los tso thiab yog ib txhia xov tooj lossis ib ko las nis ces ua ntawd yom. Ib ko las nis ces yog koj yuav tau muab koj tus password ntawm koj tus email los ntaus rau koj thiaj li los txog rau ntawm qhov no na. Ces qhov no ces lawv yuav hais kom koj sau tus email password tshiab ntawd ob lwm rau qhov no na. Sau kab hauv qab no kom zoo li kab saum toj no ib yam nkaus no yom. Ok, ces tam sim no kuv yuav mus sau kuv tus password tshiab rau lawm. Thaum uas koj sau tus password tag li no lawm ne yom, ces nws yuav pom dub dub li no, tab sis yog koj xav kom koj pom hais tias nws yog zoo li cas puas thwj puas raug no ces koj mus qhib lub qhov muag ntawm no saib thiab na. Es kom ob tug password ntawm no nws ua nws zoo ib yam nkaus, koj nias qhov no mus ces nws thiaj tau. Ces tam sim no ces kuv yuav mus nias rau kab xiav xiav hauv no lawm xwb yom, nias rau kab xiav xiav no xwb ces kev hloov password ces yeej tiav kiag li no lawm xwb os. Ces nws tias ຕົກລົງ ປ່ຽນລະຫັດຜ່ານ no ces koj mus nias rau qhov ntawm no ntxiv xwb yom. Nej cov nyob rau Nyab Laj nyob rau lwm lub teb chaws uas tsis yog ntawv Thaib tsis yog ntawv Nplog es nej tsis paub no los nco ntsoov hais tias nias rau qhov sab xis no xwb no na. Ok, ces tam sim no nws hais tias ລະຫັດຜ່ານ no tau es nws tsis ເໝາະສົມ no yom, nws tsis ເໝາະສົມ no ces koj yuav tau kho tus ລະຫັດຜ່ານ thiab. Ces yog tias nws tsis laib ces koj yuav tau kho tus ລະຫັດຜ່ານ kom laib rau thiab ces koj mam li los mus nias rau qhov no dua yom. Yog tias koj tus ລະຫັດຜ່ານ ntawd nws raug no ces nws yeej pub koj mus. Thib no ces nws hais tias pauv ລະຫັດຜ່ານ tau lawm no yom, ສຳເລັດ lawm no ces koj cia li los nias rau qhov tias ປິດ no lawm xwb na. ປິດ li no xwb na yom, ces nws yeej tau ສຳເລັດ rau koj na. Ok, tam sim no ces kev hloov pauv es password hauv tus email ces tsuas los tiav no xwb. Ces nws twb ceeb ib tsab ntawv tuaj qhov no hais tias koj tau pauv koj tus ລະຫັດຜ່ານ hauv email tau tiav lawm no na yom. Ok, ces hais txog ntawm kev hloov pauv uas password lossis mật khẩu lossis ລະຫັດຜ່ານ no ces kuv tsuas muab qhia los xaus li no xwb. Es nej saib seb nej ho puas nkag siab, yog tias pab tau nej lawm los kuv kuj zoo siab, ho yog ho pab tsis tau nej thiab no los mam li saib ob peb lwm thiab nug mus rau koj tus me rau koj tus coj es nws mam li qhia koj ntxiv thiab. Tej zaum kuv yuav qhia tsis zoo es koj tsis nkag siab thiab los kuj muaj thiab yom. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau koj saib kuv los txog rau qhov kawg no na. Es thaum kawg no ces thov koj pab nias qhov es lub tswb nias ຕິດຕາມ caum kuv thiab ກົດ es nyuam paub thwj cais rau kuv thiab es koj thiaj li yuav pom kuv cov video mus rau yav tom ntej no kuv qhia dab tsi los koj thiaj li yuav paub yuav pom thiab yom. Es ua tsaug ntau.